Ndikulandile namba lokondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 24 December 2021. Okondedwa mu usiku wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa Luka 2 ndime yake namba 8 mpaka na ndime ya namba 20. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, ndipo kunali abusa amene amakhala kudera lomwero kuyang'anira zoweta zawo usiku. Mngelo wa Ambuye anaonekera kwa iwo, ndipo ulemerero wa Ambuye unawala mowazungulira. Iwo anachita mantha, koma mngeloyo anawawuza kuti, musachite mantha, ine ndakubweretserani uthenga wabwino wa chimwemwe chachikulu umene udzakhala wa anthu onse. Lero mudzi wa Davide wakubadwirani mpulumutsi, iye ndi Khristu Ambuye. Ichi chidzakhala chizindikiro kwa inu: mukapeza mwana wakhanda wokutidwa ndi nsalu atagona modyera ng'ombe. Mwadzidzidzi gulu lalikulu la angelo linaonekera pamodzi ndi mngeloyo, kuyamika Mulungu ndi kumati, ulemerero kwa Mulungu kumwambamwamba ndi mtendere kwa anthu pa dziko lapansi amene iye akondwera nawo. Angelowo atabwerera kumwamba, abusawo anati kwa wina ndi mnzake, tiyeni ku Betelehemu tikaone zinthu zomwe zachitika zimene Ambuye atiuza ife. Ndipo iwo anafulumira kunyamuka nakapeza Mariya ndi Yosefe ndi mwana wakhanda amene anagona modyera ng'ombe. Pamene anamuona iye, iwo anafotokoza zomwe anauzidwa za mwanayo. Ndipo onse amene anamva zimene abusawa ananena anadabwa. Koma Mariya anasunga zonsezi mu mtima mwake ndi kumazilingalira. Abusa anabwerera akulemekeza ndi kuyamika Mulungu chifukwa cha zonse anazimva ndi kuziona, zomwe zinali monga anauzidwira ndi angelo aja. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa tilingalira pamutu onena kuti, kumvetsa kwanu nkotani pa zakubadwa kwa Yesu? Funso la mphamvu. Zimakambidwa nkhani zakubadwa kwa Yesu. Ambiri ali ndi maganizo awo osiyana pa nkhani ya kubadwa kwa Yesu. Nanga inuyo tsono mukawerenga Baibulo mumati bwanji zakubadwa kwa Yesu? Mumakhazikika pa ziti mukamalingalira pa zakubadwa kwa Yesu? Muli ndi fundo kodi zokhazikika? Kodi mudagwira tsiku? Kodi mudagwira zochitikazo? Kodi mumasamalira ziti pa nkhani ya kubadwa kwa Yesu? Kodi nkhani ya zakubadwa kwa Yesu imakupatsani chimwemwe kapena kwa inu zilibe ntchito? Ngakhale mupezeka mu mpingo, ngakhale muchita zambiri zokhudza Mulungu, nkhani iyi yakuti Yesu adabadwa ngati mpulumutsi ku dziko, kwa inuyo imakupatsani chimwemwe kapena inu ndi chimodzi mwa chimene simuzisamalira m'moyo mwanu? Zili nkufunika kulikonse kwa ife kodi zakubadwa kwa Yesu? Mafunso amphamvu amenewa atithandiza abale wanga kuti tifike pa kuzindikira kuti nkhani ya kubadwa kwa Yesu, ngakhale masiku anowa padadzala madebate ambiri, koma nkhani yofunikira kwambiri zedi. Zinthu zina mwina zimene anthu ife timazifuna zikadadziwika, timazifuna zikadaoneka monga mmene ife tifunira, mwina nkutheka sidaoneke motero. Koma kusatheka kwa zimenezo sikutanthauza kuti chimene chidachitikacho nchosafunika kapena chilibe phindu pa moyo wathu. Ayi, nkhani ya zakubadwa kwa Yesu ndi chikondwerero chake. Anthu ambiri amakhala ndi maganizo osiyana pa nkhani ya tsiku la pa 25 December. Ndikudziwa ine alipo anthu ambiri amapanga argue si choncho, yes zinali motero, mbiri yake ya izizi mmene zinkachitika nkuti Yosefe kulibe. Now ineyo focus yanga sili pa za tsiku. Ayi, focus yanga ili pa zimene zidachitika. Ngakhale tidakhala ndi maganizo osiyana-siyana pa nkhani ya tsiku, tsikuli likungotipanga kukumbukira
kuti Yesu adabadwa ku dziko. Now focus yanga ikhala pa kubadwadi kwa Yesuko. Kwa inuyo pa kubadwadi kwa Yesuko, regardless kuti deti limagwizana nalo kasi mugwizana nalo, komano simungatsutse zoti Yesu adabadwa. Ichi ndi sizingatheke kutsutsa, malemba amatero. Now kubadwa kwa Yesu, inuyo mkamalingalira za kubadwa kwa Yesu, mumaganiza kuti kubadwa kwa Yesu kuli ndi phindu pa moyo wanu? Kodi kumakupatsani inuyo chimwemwe? Ndi ziti zimene mudagwira moyo mwanu zimene zimakusunthani na kulimbikitsani pa nkhani ya kubadwa kwa Yesu? Okondedwa, tikabe mona mtima pano, nkhani ya kubadwa kwa Yesu in this season ili mwa anthu ambiri, akuiganiza kwambiri, akuikambakamba kwambiri. Koma funso nkumati, kodi kuganiza kumeneko kumene anthu akumachitako ndi kumene kunafunika kutsogole moyo mwathu? Anthu akangona chikondwerero, amadya mpunga, amamwa kofanta, amapita kumalo atsopano, amakhala pa holiday, zabwino zokhazokha ndipo zofunikira. Koma kodi zimene zizi mwazokha zingatimange pa moyo wauzimu timakhala ndi chilimbikitso chakuti popeza chita holiday ndekuti ndakumbukira Yesu kuti adabadwa ku dziko lapansi? Kodi Yesu adabadwa ku dziko lapansi kuti mudzakhale ndi holiday? Adabadwa ku dziko lapansi kuti mudzadye nyama ya mpunga? Adabadwa ku dziko lapansi kuti mukayendeko kudera lina? Okondedwa, mwatsoka. Anthu ambiri adaphonya chimene chinafunika kuti tichigwire ndi kuchimvetsa pa nkhani ya kubadwa kwa Yesu. Mu usiku wa lero ndimafuna kuti ndikuthandizeni abale wanga kuti choyambirira muchotse maganizo anu pa zimene anthu ambiri amakamba, madebate ambiri amene ali kudziko kuno ankhani za deti, koma kuti mutagwira chimene angelo akunena kwa abusa ankhosa, kunena kuti ine ndabwera ndi nkhani yabwino yakuti pali chikondwerero chachikulu chimene chinafunika chikhale m'mitima ya anthu chifukwa cha kubadwa kwa Yesu. Funso nkumati, chikondwererochi chibwere chifukwa chani? Pa Luka chapter number 2 ndime yake ya number 10, koma mngeloyo anawawuza kuti musachite mantha, ine ndakubweretsani uthenga wabwino wa chimwemwe chachikulu umene udzakhala kwa anthu onse. Lero mudzi wa Davide wakubadwirani mpulumutsi, iye ndiye Khristu Ambuye. Ameni. Kulingalira kwanu abale wanga kukhale kwambiri pa mawu amenewo, kunena kuti kubadwa kwa Yesu kunafunika ndithu kudzale chimwemwe, osati kwa inu nokha yayi, koma kwa anthu onse. Chifukwa chiyani? Kulibe chipulumutso ku dziko lapansi ngati Yesu adakapanda kubadwa monga munthu ku dziko lapansi, kudalibe chipulumutso. Chifukwa kubwera kwake ku dziko, his arrival, ndi kudzachotsa machimo a dziko lapansi. Akubwera kudzapangitsa kuti zinthu zimene zakhala zikukanika moyo mwa anthu zisinthike ndipo ziyambe kuyenda. Kupezeka kwa Yesu mdziko lapansi chidali chiyambi cha chigonjetso kuti zedi iye otipulumutsa, otichotsa ku machimo wathu, wabadwadi ku dziko lapansi, amene ndiye otsogola moyo wathu, amene ankalipire milandu yathu yonse pa mtanda, kuti sikungadakakhala mkhristu ku dziko lapansi adakapanda kubadwa Yesu. Chimenechi chipereke chimwemwe moyo mwanu. Monene kuti kwanonse amene mmanena kuti aina ndibereso ntchito izizi, monga mwa vesi imene tawerengani mukhaleso ntchito, chifukwa malemba akuti chimwemwe chachikulu chimenechi chidzakhala kwa anthu onse. And Bible is clear, nchachikulu chimwemwe chimenechi, kudziwa ndi kukhulupirira ndi kumvetsetsa kuti Yesu adabadwa ku dziko lapansi
kubadwa kwake kudadzabweretsa chimwemwe kwa okhulupirira, kwa ofuna kupulumutsidwa kumakhala chimwemwe. Monena kuti nonse amene mukhulupirira moyo osatha upezeka mwa Yesu, amene mukhulupirira Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu, mabweredwe ake, kubadwa kwake inu mukutenga ngati chinthu chabwino chimene mukhozanso kukondwera, chifukwa chonena kuti kubwera kwa Yesu mdziko kudakhala chimwemwe kwa wanthu. Zedi adabweradi Yesu. Okondedwa, kulibe chipulumutso kwa munthu ngati sitingakambeza kubwera kwake. Sizingateke. Moti step 1 yakuti ife tikafika populumutsidwa kudalira kuti Yesu adzichepetse nabadwa ngati khanda. Kulibe kudzichepetsa kwina ku dziko lapansi koposa kumene Khristu Yesu adachita, kuti iye wamphamvu zonse, iye mwini moyo adafika podzichepetsa navala thupi la munthu ndi kubadwa ku dziko lapansi, ulendo okagula moyo wa inu ndine pamtanda, ulendo okalowa m'manda kulipira mlandu wa inu ndine. Udayamba mlandu umenewo kulipiridwa ndi mabadidwe ake. Kubadwa kokhako kukutsimikizira chikondi chozama cha Mulungu. That's why sitingakhale chete pakupanga picture chikondi chachikulu chotere. Tinafunika tikondwera, and Bible kunena chimwemwe chake chinafunika chikhale chachikulu chifukwa ndi sanamira ya chipulumutso. Ndizoposa kudya mpunga ndi kumwa fanta, ndizoposa kugwira tsiku, ndizoposa holiday ya kuntchito, ndizoposa ukapanga ka holiday pena pake. Ndi chimwemwe chodabwitsa chopatsa munthu mtendere kuti kubwera kwa amene kudadzapereka chimwemwe kwa ife, kudadzapereka chipulumutso kwa ife, kudabwera kudzakonza zonse. Unyerekezi wagulu kamano chifukwa iye odzatipulumutsa wafika. Amen. Animali monokondedwa, akuwauza kuti mudziwe kaya chidzakhala chiziniro chake nchimenechi chakuti mupite mukapeza mwana wokunidwa msalu ali mchodyera cha ng'ombe, kokabadwiranso m'khola la ng'ombe udzichepetsa. Sadabwere mwa ulemu Yesu umene anthu a dziko lapansi amadziwika nawo, chifukwa mishoni yake ku dziko lapansi sikudzatenga ulemu monga mmene anthu akuonera. Iye akubwera kudzawina mitima ya wanthu, akubwera kudzakoza chovuta chimene dziko lapansi lakhali kusauka nacho, chimene palibe wina aliyense akhoza kuchikoza koma iye yekhayo. He had the special mission, and that was to redeem the souls of people. Kudzapulumutsa miyoyo ya wanthu, kudzakupangani inuyo kutchedwa mkhristu. Kubadwa kwa Yesu kuleringire chimenechi. Okondedwa, zikumangola kuika kuti anthu ambiri akumakhazikika pa zotisiyanitsa osati pa zotifananitsa tikamalingalira za kubadwa kwa Yesu. Anthu ambiri akubakira mbali yawo. Ine ndimamvetsa modelo, ndimati ndikambirana kumvetsetsa kwanu kwa Christmas kapena kumvetsetsa kwanu kwa kubadwa kwa Yesu kukhale kunena kuti adabadwadi Yesu. Kaya deti mukhozo ikalanu, kaya deti mukhozo koma simungasunde point yakuti Yesu adabadwa. Ndipo panafunika nditu pakhale kukondwera chifukwa kuti Yesu adabadwa. Ndipo iye kubadwa kwake kukuonetsa kudzichepetsa kotheratu, kukuonetsa kuvomereza kuti akufunadi kuti moyo wanu usakapezeke ku Gehena koma moyo wanu ukapezeke m'paradaiso. Akukonda kutsimikiza Yohana 3:16 pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero adapatsa mwana wake wabadwa kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Step yake ina idayamba ndi kubadwa kwa Yesu. Amen. Verse 13 akuti mwadzidzidzi gulu lalikulu la angelo linaonekera pamodzi ndi ngeloyo kuyamika Mulungu ndi kuti ulemerero kwa Mulungu kumwambamwamba ndi mtendere kwa anthu apa dziko lapansi amene iye akondwera nawo. Amen. Akuyamba kudansa ndi angelo. What does it mean? It means angelo akuzindikira kukondweretsa, kukoma, chisomo, chikondi chimene chaonekera ku dziko lapansi nkubadwa kwa Yesu.
ndipo angelo tsiku limenelo adavina ndi kulemekeza kumwamba, adakondwera, adaonetsa joy, adaonetsa kukondwera. Yesu sakudzapulumutsa angelo awawa ayi, Yesu akudzapulumutsa indi nawo ngati olambira kale Mulungu ali kale kumwambako, akukondwera chifukwa cha chikondi chimene Mulungu aonetsera mukungobadwa kwa Yesu ku dziko lapansi. Kuli bwanji inu ndine amene Yesuyo wabadwira ifeyo kudzapulumutsa ifeyo, kudzathandiza ifeyo, tikondwere bwanji nanga pakulingalira za kubadwa kwake? Titani ngati angelotu amene ali kale kumwambako sadachimwe nawo, sakufunika thandizo la chipulumutso chimene munthu akuchifuna ku dziko lapansi ayi, koma akukondwera, akupanga realize kuzama kwa chikondi cha Mulungu pa munthu kuti mpaka na Yesu afika podzichepetsa ndi kubadwanso muthupi ngati khanda. Akukondwera, akulemekeza, kulemekeza Mulungu. Mwakonda dziko, ulemerero ukhale kwa inu. Kubadwa chabe kwa Yesu kudapangitsa kuti angelo ayimbe mokondwera, kutsimikiza mawu angelo oyamba amene akuti chikondwerero ichi nchachikulu, chimwemwe chimenechi nchachikulu kwambiri pa moyo wa munthu. Ndimatende kulandaulireni madzulo wanu kuti kumvetsa kwanu kwa kubadwa kwa Yesu kudakhala mmenemo bwanji, kuti iye akubwera kudzathandiza moyo wanu ndipo akudzatsimikiza chikondi choopsa cha Mulungu chimene chidapangitsa ngakhale angelo kumulemekeza Mulungu kwambiri zedi. Angelo amulemekeza Mulungu ndikupita makosa nawa adadzidzimuka, ndipo adapita kwa mfunafuna iyo, atampeza, adafotokoza uyuyu ndi Kristo amene timamuyembekeza. Ndipo ngakhale angelo alemekeza, ngakhale angelo alambira kumwamba chifukwa cha moyo wake, kubwera kwake. It's so special to us. Angelo amene amalambira Mulungu kumwambako afika potsika chifukwa cha kubadwa kwake. Ndikuti issue iyi ndi ya serious, si issue ya simple ayi, yopangitsa kuti angelo mpaka kuonekera munthaka ya dziko ndi kumalambira Mulungu chifukwa cha kubadwa chabe kwa Yesu. Chinthu chontegwa patali. Ndikuti bwanji inu ndine abale wanga tinafuna mulemekeze Mulungu, tidzikane kulingalira kwa uzamu. Ndesi munganene eri kunena kuti no kubadwa kwa Yesu sikubweretsa chimwemwe moyo mwanu, ndikuti musemphana ndi malemba, chifukwa malemba akuti chimwemwe ichi nchachikulu ndipo chiyakhala kwa anthu onse including inuyo amene mukundimva pano. Chinafunika chikhale part of your life. Ngati mumakhulupirira Khristu Yesu ndi mpulumutsi wa moyo wanu, ngati mumati mulandira moyo osatha mwa iyeyo, munafunika mukondwerenso ndi kubadwa kwake, chifukwa chidali chiyambi cha chikondi, chionetsero chacho, chitsimikizo chakuti inuyo ndinofunikira Yesu wabadwa, mpaka na angelo kutsika kudzalemekeza. Nthawi zambiri tikamaona za Baibulo pamene pamachitika zinthu zofunika kwambiri, pamakhala some other special things zimene zimapanga accompany event imeneyi kuti ioneke ndi yofunikira. Mukumbukira ngakhale kufa kwa Yesu, Baibulo pamene uli kudagwa mdima, nthaka idanjenjemera, kuonetsera kuti chachikulu china chake chikuchitika. Taonanso ngakhalenso kumabadwidwe ake angelo akutsika, angelo akupereka uthenga wa chimwemwe, kuonetsera kuti chochitika chonso si chinthu wamba, nchamtengo wapatali. Ameni. Muone kuti kwa inu pakulingalira mozamanso za kubadwa kwa Yesu zizibweretsa chimwemwe monga mngelo akunenera, zizikupatsani kulimbika mtima, zizikulimbikitsani, zizikondweretsani moti tsiku lako kukondwera okondedwa ndi chidziwitso choterechi uli nkulingalira. Lingaliro limeneli lisamangokhala pa tsiku limodzi lokha. Now and again muzilingalira za ukulu ndi kukoma kwa chikondi cha Mulungu chimene aionetsera kwa ife kudzeranso mukubadwa kwa mwana wake Yesu Kristo. Amen. Aunigwira mtima Maria auli kufotokoza konse kumene amafotokoza abusankhosa amawerezowerezawoza. Tamvetserani, iye adazisunga nkumazilingalira. Ameni. Abusa amenewa amang'ana zoto zawo, awuzidwa za uthenga wabwino, akamuona ali Yesuyo, afotokoza zozama. Maria sadangozitenga lightly ayi,
akuzisiya mu mtima mwake ndi kumazilingalira. Kodi zikutanthauza zimenezi? Ndi munthu wotani amene chifukwa malingaliridwe ankhani imeneyi, malingaliridwe amabadwidwe ake amenewa kuzikungozimva nkungokhala chete sizingapereke impact pa moyo wanu, koma muzilingalire nkudzipatsa mafunso. Kodi obadwa chotere ndani kwenikweni, akudzatani kwenikweni, moyo wanga upino ndipo ndikhale naye motani, nanga poti papita zaka zambiri tsopano zidachitika izizi, ine nditani kumakondwerabe pa zimenezi? Kuzilingalira zimenezi zimozama kuti patsa mavumbulutso ochuluka oonetsani kunena kuti kubadwa kwa Yesu ndi chinthu chofunika kuchipatsa ulemu, chifukwa kuti ali kuyamba ndi kutsimikizira kwakuti iye wabweradi ndipo akufunani kutipulumutsa. Ameni. Kondedwa, abusa anabwerera akulemekeza ndi kuyamika Mulungu chifukwa cha zonse zimene anazimva ndi kuziona zomwe zinali monga anauzidwira ndi angelo ake. Vesi lomaliza limene taoneka likutero kudziwa kuti Yesu adabweradi ku dziko lapansi. Andikwa ife tsopano sitima pokhapo kudziwa kuti Yesuyo adagwira ntchito yonse namaliza ntchito yonse ndipo adakwanitsadi kupereka chipulumutso kwa ife, zizitipatsa malemekezo kwa Mulungu, zizitipatsa kunkweza Mbuye. Now as we look back and see kuti Yesu adabadwa, we should approach that particular season, that particular time ndi chimwemwe chonse pakudziwa kunena kuti zoonadi mawu a Mulungu adakwaniritsidwa ali Khristu Yesu adabadwa ku dziko lapansi kudzapulumutsa moyo wanga. Zidachitika izi ndikondwere kuti zedi kubwera kwanu kudadzapereka chimwemwe moyo wanga. Ukondedwa, kulingalira kwanu bwanji pakhala motere pamene mukhala ndi kuganiza, musangochita monga mwachigulugulu ayi, panokha mutalingalira kodi izizi zikundikhudza bwanji. Ndipo ndimaliza motere abale wanga, ndizopanda tanthauzo kuti muonetse chimwemwe, muonetse chakudya, muyende nakhala maholiday pamene Yesuyo kubadwa kwake sikudakupindulira chifukwa mpaka na lero lino simudalape machimo anu. Mpaka na lero lino inuyo simudagonjera ameneyi, mpaka na lero lino mukadali mkunja amene muwangosangalatsidwa nkumva uthenga koma mumachimwaso kwambiri zedi ufalero kwamba simungakalowe. Zilibe tanthauzo izizi ngati inuyo palibe kulumikizana ndi kugonjera tsono kwa Yesu amene pamalemba kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakumukhulupirira asakayike koma akhale nawo moyo osatha. Nkondedwa, pamene kupanga approach za uchikondwero cha kubadwa kwa Yesu Khristu ndi mtima onena kuti zitipatsa chimwemwe chibwera popeza iyeyo ndi assurance ya salvation. Now if you miss salvation, mukasamphana salvation ndi chipulumutsochi, kukondwera kwanu kuli chabe ndipo sizikakhale chimwemwe, chizakhala flattery chifanana kuti chimwemwe chimabwera mchidziwitso chakuti Khristu Yesu adabadwa ali ku dziko lapansi kudzandipulumutsa, ndipo zidathekadi adandipulumutsadi chifukwa ndili woyenera kumamulemekeza nyengo zonse ndi kukondwera. Bwanji kulingalira kwanu kukhale kotera abale wanga pamene mukulingalira mozama mnthawi ino zokhudzana ndi kubadwa kwa Yesu. Ambuye akudalitseni pamene mukhala nthawi yanu yakungopanga reflect zeni zimene Bible ikunena, zimene sizingatsutsike, palibenso debate ingachitikenso ayi. Adabadwadi Yesu, this is a fact. Mukulingalira bwanji za chimenechi. Ambuye akudalitseni ndipo mzimu wa Ambuye akuunikireni pamene mukhala mukusingasinga za chimenechi. Chisomo cha Ambuye chiunikire inu. Amen.